Athiɛɛi yen dhaman kën Amir Adit. Amir Adit yïn ë ŋic ku kɔc ë tïŋ. Wek aca muɔ̈th rin ë Nhialic. Ee yɛn mama Amir Adit. Këdiën ba kaŋ lɛ̈k week, wek kackiɛ̈, apologize ë ba kaŋ gam. Acïn raan cie wuɔ̈c ë piny nɔm. Ku Yethu wään bï yen ë bɔ̈ tënë kɔc rac, acï bɔ̈ tënë kɔc path. Ku ɣok kɔc ë lätkë, ku nɔŋ këdiën ca tääu buɔl gup ke päl ke piny. Apologize ë ba bɛ̈n lɛ̈k week. Ku nyandiën cɔl Athiɛɛi nyan ba kɔn nun ë mɔnhdun ku mɔnhdiën. Yen abɛ̈ɛ̈i ba bɛ̈n nyuɔ̈th wek Athiɛɛi man bï jam. Lakin lazim bï rɔt nyuɔ̈th kacke cäŋ bï a ŋic. Yen Athiɛɛi cïn ëbën. Akoor, lakin ë mɔnh raan ëbɛ̈n. Kuat raan bä la pan Athiɛɛi ku tɔŋ bap thok, ke yïn ayök Athiɛɛi aköl wala wɔk. Ka pɛth cï Athiɛɛi ke looi, akëc ke luɔ̈i panden röt, acï luɔ̈i ɣok. Taban Mama Amira ya ke piŋ ë Facebook yic ke Mama Amira Ali. Rin Ali, Ali cam ɛn ke rap. Muɔnydiɛ̈ acɔl Hassan Adam Mohammed Ali. Ee last name muɔnydiɛ̈ acï la yiëk ɛn America, muɔnydiɛ̈ muɔny Palata. Ku ɛn ë nyan Apuk. Lakin ɛn adoption Bor, ɛn ë nyan Gualɛ. Ke wek, wek aca leec apɛi, mɔnhdiɛ̈n panan kënë ɛn ba bɛ̈n luɔi support. Laanu acïn të puk ɣok buk la thïn. Mɔnhdiɛ̈n kënë mɔnh nhiaar apɛi dït, ku diɛt cï ke ket, aa diɛt cï ke kɛt piny nɔm. Wok kɔc tuany wään aɣeer 27 sana wɔ rɛ̈ɛ̈r America. Aa fananin kek aa depression nyaai. Acan wok aa rëër wɔ täk, fanandun nhiaar, ke yïn a piŋ diɛtkë. Ke mïthka aa luk bï kek aa luɔi support. Ku wek märka, ku nyïïr akɛ̈ckiɛ̈, wek aa mïth cie tëën, wek aca muɔ̈th ëbɛ̈n. Ku Honorable yïn ë jɔ muɔ̈th, ba ya kɔc thïn mara weye, mara weye. Ka ka mïthka, lazim ku ka aa luɔi support, man wek këpath ke wok aa kääc ke yen. Na ye man la cuëër wok acï kääc ke yen. Lakin man wek këpath, gat thukul, akët ë diɛt, awiët, akek ka, bï ke luɔi support. Ke yïn mɔnhdiɛ̈n panan, anɔŋ dindiɛ̈n ka yï kɛ̈t ɛn tën din Athiɛɛi, ënë ee din wiëc ba piŋ yï thok wën. Ee dindiɛ̈n nhiaar apɛi dït. Ke din kënë, ënë ee din wiëc ku jäl jäl. Laanu ɛn anɔŋ ida dhahiya aköl baai. Kɔc aca yiëk azumu paandiɛ̈, lakin aca lueel acɔl kɔc aa lɔ̈k ke rɛ̈ɛ̈r. Lazim ba kaŋ bɛ̈n tën. Ku aköl kënë, ya rafa al-alam bita Junub Sudan. Junub weye. Inshallah bak aa rëër wɔ puɔl gup, ku Nhialic abï aa kɔc ke week. Support diɛ̈ tënë panan, ku support Athiɛɛi ye 5000 dollar. Ku ɛn Amir Ali, ɛn kë thiin nyɔn wala muɔl, yïn aba yiëk 2000 dollar. Ee support tënë yïn mɔnhdiɛ̈, ku Nhialic abï aa kɔc ke yïn. Raan ë maksul ko, can ba thɔn zerib, ba ja kɛɛc piny. Aiwa. Ë raan kɔc ënë dɔl ke rin, na ye language de guel wut ënë nhial wɔ dal awɔ nyin apiɔu. Pa yïn cu leec Mama Amira, kuën ke tëde kënë, wën Aluɛl Atɛŋ, Athiɛɛi Atɛŋ Reza. Wën cuk leec arëët lon ca looi, ku we